Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya bugün nasıl LFS'de araba kornası yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce dosyayı indiriyorsunuz. Ben indirmiştim tabii ki. Arkadaşlar kusura bakmayın, altta size linkini veremeyeceğim. Buradan hedef buluyorsunuz. LFS dosyasından dataya girip en alttaki soğuk dosyasına gidiyorsunuz. Ve bundan da arkadaşlar Horn 4 mü? Bu Horn 4'ü mü ekleyeceksiniz? Buradaki Horn 4'ü silip indirdiğiniz şeyin adına Horn 4 yapıp buraya atacaksınız arkadaşlar. Ve kornanız olmuş olacaktır. Teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Veya beni tercih ettiğiniz için. Görüşmek üzere. Dur. Nasıldı? Tamam, böyle olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videosuz kalmayın.